maju sojo. Dua-dua baca musuh. Hula-hula nami siap turi. Masuk babu dan nami. Tulang nami menurung. Bona tulang menurung, bona nyari menurung. Tulang babu nami. Raja yang kusunggu. Tulang nami nami raja sitorus. Songorina hula-hula pamawar. Menurung dot, sopin tukan toruan. Songori manang di hula-hula nami, hula-hula naboso. Raja isinaga. Masuk babu raja nami. Hula-hula nami na wapak kami. Tapageser itu tuh siap pirangon. Asa siat kita sudah rombongan nate. Alana longgardo tapajolo jotik. Asa siat tak hula-hula te siamun. Iro tapajolo. Boy mamarla pesita na mardong at tuwa te. Songoninang dihita hasuguto bolon.
Songoni manang dihamu hula-hula nami saluhuna. Mulai siap hula-hula nami Raja Siaturi, tulang nami Raja Manurung, bona tulang Manurung, bona nyari Manurung, dohot tulang rorobok nami Raja Sitorus, opo sungguh, songoni nak hula-hula na poso Raja Sinaga, totong may siamun nami, parjojong mo, songoni nang Raja ninong tubuh nami, isom mahita, akka babatua, bapak udah, isok kita do ba, ido. Jadi mau lihat tema itu hata, mau lihat tema nang dita saluhuna Raja Mang Boru. Gabi jala horas raja nami. Asing dolok asing duhu asing duat asing nang paradatan na Amang Boru. Taringok dia keadaan dia putih takas sison hubuk kami do parbuepir adorang sahupa sahatami tuakah sahatan na Amang Boru leo kamu maju satok kira Amang Boru tiki asa jolo madostahi johame Amang Boru ate. Gabi raja nami. Gabi jadi songonima dihamu dahahang hasu hutuk bulun asa dostahi tay do roha martapuk bulung marbona sakala marata suhu marapuna ugasan. Ido buah dos marohata ima langsung ma ido tong ai porlu ala po sangak doba. Jadi mau lihat tema hita namar dong tubuh narosian baban Kabupaten Serdang beda gedung ngados tahita teh. Jadi songonido mau lihat tema di Tuhan mau lihat tema nang dita saluhuna. Songoni manang dihamu hula-hula nami saluhuna. Ando tulang leon nami do tiki Tuhanmu saluhuna hula-hula nami ate. Sabar majo hamu karaja nami. Songoni manang dihamuna akka bapa nami nahuda botami son. Molo siap kami dong atubumuna poparan yu putas itu orang sibitua mana rosia baban dong ngados tahi nami. Dinalau pasahaton dohok majuhon harbuepir natabuan ima di ulaut tadi bagasa tikyon. Hatanina tua-tua do nama dok asabitu lo bujong gimar bula-bula kotang dunga uliat tong di binami adok kamu donga tumu na tading dabotan hobar di partikyaro nak kababatua amang udah ikut doha media kabona dia puta asa hamuma dalau majouon harbuepir di tonga-tonga di ulaut tadi bagasa tikyon sino poti masak kami partikyaro po pasat tayo matong batua dos matahimona boleh ate gabe majalah horas di ulot taulaulas ni roha di partikyanon di hata sangap na pinasahak muna tuhame dong at tubuh muna na tading nadabot di son raja nami raja ni dong at tubuh hahadoli anggi doli molope tung rajai raja ni hahadoli dong at tubuh naro siap baban marang nasihat tebin na lau pasahaton ima di boras pir boras huti-huti ni akan natabuan ngauli roha nami nga hata sangap na pinasahak muna na tuhami gabe majalah horas pator sordamang ma. Mau lihat tema bapak tua amang huda songono do bapak nakinga huda kok kami ngados tahi nami asing dolok asing duhut na asing luat asing kurang paradatan na dia sisa daburu do hita alai sangat do mangalak sangap raja do haminaro raja do hamuna huda potami hobar di partikyano siak kami do ngatubum hata homma bapak tua jauh homma berbubir tu raja di burutan na huda pot hami di luar tot sino boti ma bapak tua urutima gabe madihita namar dongat tubuh namar hamaranggi peparan na putra nagabe dos rohata gabe majalah horas adorak sahogora hod dihamu akaboru kuberek kusaluhutna boro ni situ morang na adong di kota si borong-borong di silangi nang di silado di pohanon rojo amutuson sahalinai hujauon boru ni putan nagabe situ morang si pituama rojo hamu tu sodongani hamu hami percaparan notu hamu laolianon wah tapi mate molo nahurangan nomor situ turuk kita kapapa nomor boraspir di boroni luban nahor nahor apa tamina dison boroni luban nahor Hugorahon akan dihamu akan boru kuberek kusaluhut na rojo hamu siani. Boru ni lupa nahor. Aido nahor. Aka boru kuna di hutaon. Nakaningang kurang do hitaro. Boru lupa nahor. Jalo hamon. Torucon sama muse
boro ni adol nami tu pade. Tu suhut ni huta. Tu si ringo-ringo. Tu si tohang natoli, si tohang uruk, si tohang turun, si tohang tonga-tonga. Sadamamu di bere doang iba bere nami. Bere iba bere salutna. Bere iba bere. Nunga, ima cona tu hita teh. Unang daw kamu, anong anong bisa kurang nami tu kamu. Allah, dong ani kamu ngami. Noma parbuapir tu paduan yang seguton. Parbuapir mau tuna tua-tua ni hutan nahu dapat tami. Tuhuria nama masuk-masuk. Huria HKBP. Huria. Nunga, ada raksasa hati pemerintah setempat akamang buru, apa itu ngarung nahurang di hamu. Masih kok be, noma perbuepir, tu pemerintah setempat manang na panggonggomi. Kepala desa dok perangkat na sudah. Nunga be, ngasa be ngauli Roma kamang baru. Noma dia muna manuksukin nagsusuk manggohi nongguk. Gabi. Tadok ngero isinero dia mo angko tadok ngay mula ko tu kami. Nay nang. Sila kaya menon. Bek kamu. Nah, bek kamu. Dang doh tadok ngay na dihita. Ito. Isinero dia mo angko tadok ngay mula ko tu kami. Na dihita. Tolik Gabi. Songani mak kamang baru na burju na boy terpasat kami di parbuepir huti-huti nyak kana tulang muna nong sahat kami. Di pogonya lama monang gesongogat tini bagason ima di wismaon. Dohonan name masongogat tani na tua-tua nama dokon. Asapir mapoki bahul-bahul manang pacalongan. Tupir nama tondi muna saluhunda. Bila pirni tondi nasihat Tuhan. Matutur Raja Nami. Jadi ima hata Prabu bersak kita sudah deh. Jadi pertikiran pasat tami Tuhan muna hula-hula nami rajai siaturi. Jadi mau lihat tema di Tuhatah, mau lihat tema nang dihita. Huilala kamang boru, bolo tarsingo di panggoran di parbuepir. Sisa ada panggoran mah hita. Songonima suara sia tulang sia turi. Songonima radi hita. Diamu tulang kami pusung gua teh. Sisa ada hata mah hita. Ina masak kamu hula-hula sia turi buah. Songonda komplain layo. Pasatang mihana tuk tudung atu bumbuna ido. Iya mau lihat mak. Jadi songono para naruh aku. Buah madi harorot tay doh si buat tay ido. Bondang nama goro berspirito dihita. Buah nama muda bang. Oh ido. Oh iya, kami majalah horas. So di nama masa di son. Jadi buah sisa dah hata masudi. Songoni madus marohata. Imate tulang. Dap bola hujui besar-besar atong mau lihat mak. Dok sisa dah hata main dah hamiate. Hita sudi ete. Gabi makun ina horas. Jadi boleh ate mari Tuhan, boleh ate marang dihamu si raja nabang buru nami, abang buru. Nung atong sikok be hata nami di naung pabuan ang sahat nami di puguni alamam munaon. Lasroha nami jala lasroha muna tontong macakok kami abang buru. Nung sikok besak kami saluhu na abang buru partikyanon. Upasatay matuhamu si raja ni buru nami Raja Panjaitan. Boleh ate. Boleh ate ma dihamuna saluhuna raja ni hula-hulana situ orang rapdo akka hula-hulai akka rombongan ditulangi.
Saluna asaboy si kalian las bakka mulai teo kami tusudi satu tulang nami satu hamuna hula-hula nami na niabangan. Di hamuna saluhuna raja ni tulang nami si jalo titi merakup satu hamuna hula-hula nami na marhamaranggi. Songoni manang tu hula-hula nami na niabangan. Songoni nang tu raja tulang na nibuan ni raja na niabangan. Dinaroha muna mabuan si Priton di tu hami saluhuna bonani hasulo pamurom muna. Nung alas roha nami di pasatamu parbuepir tu hami saluhuna pamurom muna. Ang giat ma di pasu-pasu de bata di hami akan pinasa munai. Songoni manang dihamuna raja ni akatulang nami hula-hula nami saluna bertaba-taba nang siadongan dihamuna. Holan hata hamula teo dorboy hupasatami tu hamu. Tu hatta namang gohi akapasu-pasuna. Asa dohonok kuma songon hata ninda tua-tua. Tu bagot na berhalto men na tubuh di urbuyan. Hora semahami nama jalo si Priton di napitasa muna. Songoni mahamuna nafasa hatton. Matutu. Songoni ma dohonon nami tu hamuna. Raja ni hula-hula nami na niabangan. Ipiamang raja nami buat tamu majuingan amuna. Sesuai tu akaulota dia kapakatuta. Ala si boto notdo parumain namion. Alana diajari raja ido parumain namion si tumorang marlugu sada lugu tolu Yusipot tu hamil natari nangwa para ibaijo lugu sada manang lugu dua di baik parumain namion. Ala huboto hami naringgas dohamu mengajari akayanak komuna marlugu sada doh marlugu dua sabar johamu amak ima paguduan nami tuhamu raja di hula nami Gabi mamang boru bolo hami da pola hudul be terbek kamu malabuni gabi bolo boru nami didikan di guru naum setemu orang doi kela nami da kuat tu si hami do beda kuboto hami do be suarana olak kela nami masuruh hamu marede bay mamang boru gabi udah pola sanga hudul hami ala toksong na dokon ni rajai siring dohamuna diajari hula-hulai merlugu sada merlugu dua bek kamu mainang Akamang boru Panjaitan. Amang boru, adio raja ni perhatan ni Panjaitan non. Asa boy jo sino jo songon na mangulo no nakana tulang muna burjon. Ato rokau jo amang boru di dia do nganan ni nasida. Nganan na mema. Asa boy akahudul na tulang. Setabi di hamuna raja di hula-hula nami molohita non namar hula-hula marboru rap masiedo pado hita hamuma andot disan hami dison ido raja nami. Alai bolo tuppe pai maso ipauli ipadenggan tempat hudulata so na dokon ni raja inak kinian boy maso sementara asa ditabiki jo edeni paromen namion bay mama perusi kami jolo pagi ay nak kuboto pagi do Gomos di taniangku tutuhani
naulina denga tu damando si sol hoti Ang situtu ipatuduhon mo Turjumi tu atu-atu ati Koho maho tutu ha
Halo. Dihita, dongan taringkan. Dongan sahuta ala siung langsung berada di bawah permangano. Dihita dongan taringkan. Agak tabarade dan gurumu. Ala permangano nama saya marede. Termasuk saya guru. Dongan taringkan, dongan sahuta. Langsung tabarade. Jadi dia mati. Dihusip maikon hami akamang boruna. Selejo amang boru hami marede doho paribakon ninna nyomaikon. Bay mainang. Ate setawi diita satokin. Jadi mulai ate mamang boru. Songoni manang dihamu raja ni huta. Raja di dongas sahuta wala pamisangan tuhamuna ala di sodo odo donganna di jabu ang ginaon. Jadi las rohana marsapur lumutong rohana naung berpisah halaki ala naung sohot kakak naon. Jadi alok sumpah konon na lagu joto kakak naon ate. Satok kisah da lagu do. Jadi upasa matu buru nami. Awam bakka burus tung orang memang sonot do burus tung orang jago-jago nomor ede. Oke, amang para musik nami. Lolo itu. Dongan matua. Oke. Sian as bain mono. Ya, siap as.
dihamu para musik nami. Boleh itu. Mula tema dihamunak kami nami. Tunggu, Jamang Boru menghadap sama kakak lah. Tunggu. Jadi ini adikmu tadi bisikan sama Uda ya. Dia menyumbangkan lagu, satu lagu untuk kalian berdua sama Mang Panjaitan. Jadi nggak dustahin laki na dua. Seboleh na lianon nan asarong manor apartemen di Kota Medan. Lihat masa bola. Iro sabariba unang. Ini kejas sebelah kanan belum penuh. Ke sini masukkan semua. Semua mau dimasukkan enggak? Ini aja kalian bagi dua. Ini bagi dua nanti. Jangan kasih semua. Itu aja kasih. Udah. Semua terserah. Tapi kata kau tadi mau beli apartemen. Udah balik. Ini kalian bagi dua ya. Udah ayo. Udah. Udah cukup lah itu. Bereng tuh nih, ngaku nih jasnya Mang si Panjaitan ini Amang. Udah. Jadi songoni Mamang Boru. Ngasih kok besek kami. Molutung songon dia pe na bu pasat nami. Na batuduho sila stiruhanami siak kula hula muna. Raja Situmorang doho robong asaluhu na watak kami las marohamuna tong. Ino na tua-tua. Nasa madidikin na bulung botik toho matong dabujo na kombonana. Tung songoni penakin na buhi batuduho kami sila stiruhanami. Agya matong amat tadi bata namang buhi pasuna. Mula tema dihamuna Saan raja matuang di hula Mamang nami saluhut na. Di naung taripar Ede ni situ orangi Dede paroman nami Hinor honni Nani azaramuna paroman nami berlugu sada berlugu dua Rakdok main nami nak kiningan Ilek kamu songon si panas rohani paroman nami do anak nami Anggiat ma tu para pakoi patu pondingasida Saya giat dihamuna bertaba-taba nang aka apa bagan alwaki dihamuna raja di hulu nami. So di pada honona sa masolu sa matopetean. Nunga sahat nuang ede nang pinasahat ni para main nami doh anak nami. Sa mahita tu pagawian sah tu parurasa. Ipiraeng dihita saluna. Akaraja nami dihamuna hulu nami masih adu baru mahita hudul. Songoni nang hita namarhamarangi di son mahita. Gabe. Songon dia domang baru. Dihamuna Boru nami Dihita dong asahuda boru. Kamu jugukan ni akahula Rojo kamu manggeser kursio. Jugukan ni akahula hulata. Asaboy juguk nasida. Dihamuna akaboru nami buat kamu kursi. Rojo tuson. Asepere enggak jauh perhutulan. Songon di mejaon. Isomma parboru. Isomma mek kamu na. Asat ison. Iya. Dihita barhobas, asa mangaradihan, parjomuhan maparjolo masuk. Ala tu parmanganon nama. Bek kamu jo asa dibuat tempat asa dalam behita. Asa jugu kula udata. Dihamuna kaboru nami saluna. Ida mujo kursi, anda dong dope di luar naing akada kosong. Aka kursi. Asa jatuh saluhuna raja ni akahula ulata. Raja ni akatuturta. Jadi marsatu satu hitak kenang. Asa berbagi jo kursi. Arong dobe luari. Lihat kamu jo deba kursi. Bek kamu jo kursi tu son. Asa jolo. Siko hudul raja di hula hulata nani abangan. Bek kamu nadalan. Asa tajo songon dia par hudulon ni akahula hulata sarudak. Akatulakta. Dibagang nga dibayan. Anong mga ladini gabi ng boy? Anadong gope di luar naik kursi na kosong. Adak toho naik sa de dua tolo opat lima onom. Juga ni hula hulata. Hita toksong ni di son naik. Buhay, tikar maniba. Hula-hula Asebe tayo. kami tikar. Buat kamu masusot tikar eh. Asarong nganan ni hula-hula deba. Molo arong go tikar. Buat tamu, alana Borui, dison, buat kamu tikar eh. asa tajuhon. Cuci tangan coba dulu, cuci tangan. Setabi di hamuna raja di hula-hula nani abangan asa hujo-hujo ke raja di hula-hula nami saluna. Songon dia kapertot tinggi pahudulon.
Berek kamu tempat na, merbagi to Dihita marhobasi. na marahamarangi. Masih ada oba-oba pahita doho raja ni hula-hulat sa situmorang. Boru nami dihabirang ngami hamuna. Dihamuna sa luhu na tulang nami. Tulang kami menalu satu hula-hula na poso. Di siyamunay mahamu raja nami. Molotupe songon nama si buat inganan nabes. Soto pola dia rohamuna karaja ni hula-hula nami katulang ngami. Bek kamu mah bek kamu. Marsiat tu sama Johida, saya bagi jo kursi tu so. Ngay dia sedanai mik intay mik asadok tu hula-hula taon. Songoni mahu pasata bima tu hamuna ketua perhobas laho mengulahon dia ka permanganota. Jadi songoni manang dihita. Suhu bolon dohok namar dongat tubuh. Buhawa ino nate. Songonom maju partording na masih ado pamain Dihita, namang boruta. donga sarika, donga sahuta, do STM, asal rapat mengulah kita. Songoni nang namar dongat tubuh namin na huda potami. Dibuat tempat na, merbagi. Asa sahudulam mahita kababatua amang udah. Sibagi juhudi, kondisi itu dibuat jo tempat na. Masih ado pamahita do raja ni perburuan. Berdala kamu jo. Masuk tu disi tabereng situasi. Songonom maju partording na. Masuk tu gedong ojo si buat juhud. Lumobi nang dihamuna hula-hula nami Raja Isyaturi. Raja nami dia kainat ta asa rade mabani dia. Tung songonope dia kaparhudulon lasmar hamuna tulang marbuha bahenom mahita. Tong madisamun nami parhudulon. Dudu ni si pangan oni ya saya buat tu so. Hula-hula Syaturi tulang manurung bona tulang manurung bona nyari berbagi manurung. tempat. Dohot hula-hula pamoba Masuk Raja sebagai manurung. Do shopping lubat toruan. Songoninang tulang rorobo nami Raja Sitorus, tulang mangihu nami Raja Iyo Pusunggu. Songoninang di hula-hula na Martino Dohon, hula-hula na Poso, Raja Isinaga, di siamun nami maparhudul muna Raja nami. Lumobi nang dihamu dong asahutan nami, dong asarikat nami na hubok kami sian baban, asay som mahitarap saudulan, Raja nami Raja ni Huta. Songonima dibuat jo tempat na si bagi juhutia saya pantau. Doho saluhut na huotak kami. Amat taraja inata soribada. Na hubok kami sa seibaban. Jolo berdala jo piring baru asa berdala di dahat. Unang ibadala di dahat jo. Jojo nambi Tuhan muna saluhut na. Jolo dapota sudah piring. Dihita na mardong at tubo. Nani dapotan ni dong at tubutan na dison. Naroy siya baban. Asa marnatak pak kita di jauh-jauh. Marsi berengak kita ngamar dala piring sudah. Terlumobi manang dihamu boru nami saluhut na boru bere iba bere. Esok. Pajonok kamu akai to akabere kana boru. Tulabung namion. Asaw nguna songon na kaninga malamol jauhon. Ana natong donong arong otak. Ngaberes piring isi nang. Panggorau. Tangi Ngana kamu po piring isi. Songon ima sidok buati mo lihat. Unga. Anong do tikar, tu bagas siat do siat. Tu bagas. Tu bagas orde ba? Martikar. Ngasih kok be piringi. Iban laporan. Tuha suhudon. Tuha suhudon parana ngaleng kak piring. Ngasih kok be si wanidahani tu sodo parjolo tu hasuhu tu parjolo tu sodo be piring tangan do be piring son bahasa ke biharotas bama son piring tangan be Harotas. Molo hurak piring kertas nasi maju ate. Si bagi dahat tu sojo parjolo tu hasuhuton. Iki dong. Dihamu boru nami. Dongan muslim. Asa tu jolo gedong omma. Boru di nami. jolo ni gedong omma dongan muslim. Akana boru nami nasi buat deke.
Dongan muslim di Joloni Gedong. Buat kamu hiat tuh deket tak? Dihamu si raja di baru nami, buat kamu hiat deket tak tuh. Para dihamu mesi, dongan muslim di Joloni Gedong amma. Ito risom mabek kamu hilapung nami on. Ido, una pola daw-dawan non. Ngasih kok ibagi piringi. Oh ngaya turhokkan isi. Merdala Oh, di mangko dahan, isom sa maju, kasuhudon maju parjolo. Ano may bang? Anong daw baruta? Basa Sampai ko lang suhuton. buwan. Masuk kamu si Benida ini. Paboruat tayo so kasi siya lagan. Sinak. Ngayon dia si Bagida, si Sojo. Alakin John dia amang baruta. Akay nay. Abang Si baru. Bagidahan. Usap masuk buwan uson. Ano pe? Usap masuk bayan. Tuhan suhudon dia parjolo. Akadongan ni nasarikat, asay bantu cuma Bagidahan ijo. Si bagi kau ngarong di luar. Si bagi kau ngarong ison. Di luar dah ngarong dobe si bagi kau, satu sot deba. Ini kadong anon. Karok si bagi kau isiamu. Dengar-dengar bagi Hamidah ni. Dia muda raja ni hula nami. Bangi dua si bagi Katulang. kau. Unang ili ada ni palastik Buha dah. ano nga boy hamiro. Pasahat ton tudu-tudu ni. Tu si bagi kau unang ili ada ni tu palastik. Gabi-gabi abang baru. Jadi tapakai sermajo tokin. Abang baru ini ya do. Oh juga jang dua teh. Tapakai sermajo tokin jo. Asa tajalo jo tuturu si pangano ni do. Baruan nomolo duk tajalo tapan may toro. Saya ada maju bayi namang buruon igijang asa olo. Turu-turu si pangano ni mamang baru igijang. Asa siat. Oh, omma saya ada. Dia mikir saya naik. Jadi songonima Si bagi dah ni. Malo hamu bagi dihita hamu. namar dong at tubuh. Ris nama jo ris. Naros siya baba nate, si sada pajalo at hita dia kababang ate. Songoni nang dihamu dong at tubuh namin na huda potami di son. Kababadua di son nang ro raja ni amang baruta. Ngada bo indah Nalau isi pasahat maduro. tuturu si panganon. Ngarong Idong roh indah nami, isi, pasal Patriska. sada pajalo kita. Gabi. Songoni indah man isi. di dong asahutan nami. Na tua-tua nami na siya baban. Si sada pajalo kita raja nami, raja ni huta. Ama di Gabi, Priska. mau lihat ya pasal tayo matuamu amang bro. Tatiup tudu-tudu sa mga sa tapasahat. So ni ma di hamuna raja ni hula nami. Buha di luar. Akada tulang. Masih kau indahan. Di son naik tudu-tudu di sebangano no pasahat tami tu hamuna. Dalam nami mau Ila din hamu jo nila pa panta jo. Di pasu-pasu de batas Panta jo, ngaberes isi. berburu. Hialan itu katulang. Si bagi So, kau asal tudu-tudu lau jo sebangano mamanta tu pasahat seru. tami. Buat jo Asa ikau. dohonom masongon hata Saan? nila dua-dua. Si Titi main na golang-golang pangaruh datuk sorop penaing tudu-tudu si pagano do pasahat tami itu. Saya gudang mapinasuna. Tazalang. Itabay jo si bagi kawi. Majalang. Bila din ni tok tulako. Ngada potan. Dihamu baru nabi, paturuk kamu jo. Kita paturuk mo, di paturuk matutoro. Sabar tu na jolo na po indahan na sa bagi kau. Iro, nga boy paturuk tutoro atong. Tu bagasan jo, naparu. Olo, Nyok ngaro sabar kasuhudo. jo. Abang buru. Dapat may toro, napala mahuay, asal manong ipasata mo. Buat jo tu bagasan namang baru. Borha may ta, kaluar hita, kaluar siyan udulan. Halo, amang baru. Donga tubo na siya papan, roy ta sa pasato deke. Lumomi ng donga tubo na di hutaon. Asa tapasade kita. Rohita, Saya di tabuan. lapo. Nyok de behasuhudon nang dapo. Saya matupengante kita. Amang baru, sesuai do pakatayota atur homa, oma tu si matuani baru nani. Tu isa mang baru duti ma. Nyo, Tu dangan ang paparay. bebesu to.
Pamarai. Permusik do bedang dapotan. Itu dia Tusi si bagi per- daun no. Dapat to kamu juga permusikan. Si Suparman. Si Madokon. Si Utiapang. Si Hutiapang. Si bagi dah ni ligat tamu nyado be. Opu Rauli Pacaitan. Dapat to nyanyi to. Opu Rolas Simajutak. Poparani Opu Barisan Pacaitan. Liga be kamu Opu liga. Natail. Poparani Oputa Siburaga Pacaitan. Siburaga. Poparani Oputa Simadiman. Ngapa sepuluh sada? Ya. So. Nyon. Punguan ni Pacaitan boru beres kecamatan. Nama kon. Dang be. Ngada apa sudi Iya, saya. Tipamu. Si bagi dah ni asaro tu son. Iya. Ima. Taksa ada bagi Ima son sakan na dah. kerja nami. Ini dia. Amang Boru. Perhala dunia Isi huria. pasaton nami o. Ikat tor mamangan. Apa Ngela di panorobi? hamu Deki tuji. panorobi. Baik kamu yang maju gijang. Di bereng jo. Perhala do di kator mah. Jadi sali Dok, makatao pangulan mau ni wek Huria. kami ate. Amang Boru sali makatao mau wek kami. No tu pengantin. Tatiop, na isino ni tatiop ma. Tiop pamu isi. Ngasih kome. Jadi mau lihat mari Tuhan ta mau lihat Masih kau marang di indahan. saluhuna. Merdalam mekau. Dison boru nami do tela Bagak nami. me kamu. Songoni nang dihamuak kamang boru Tuha nami na suhudon boru jo nami. berjolo. Tuha Saluhuna. suhudon. Na huwa holongi hami. Rodo hami pasato dekke. Si bagi mudur dekke na tiyo. Hatok bay. Dekke na mangga Bagi kati me na bagi. mangga lihat di batu. Bolo tung sope dekke na tiyo dekke na mokbok na bubasat tami tu hamu boru. Hela doh tamu kamang boru nami na boru nami saluhuna. Atong hatani na tua-tua do nama dok. Asa pusuk ni jabi-jabi mena tu pusuk ni si marlasuna. Tung songono pede kena mo na bubasat tami tu hamu na kamang boru nami. Ligat tamu Songoni si nang bagi hela na kawi. boru nami tu hatta ni watawa Kalau na mo manggoy yung pas nanggawa basuna. masuk di plastik. Tazalang ma. Abe, iro to tazalang. Iro mula maita. Si bagi Cepat-cepat sayur matabay. may dia anak kaneng. Sok may. Padahal kamu sok na. Iro. Pinasama Tuhamu hula-hula nami rajai siaturi. Romahamu tulang. Asa pasawat tamu dekkemu tui bebere muna. Not tulang miko. Ibantau jo si bagi kawon. Atau be kamu. Si bagi kau tu lapor ngadong. Woi, halo, iwan laporan. Tu lapor ngadong. Songoni mak dongat tubuh nami naro sian kapungpon. Persubang. Asara pasato kita rek. Anong isok persubang sada. Hasuhuton. Isi manyo persubang. Persubang. Tuboru hasuhuton. Asal lihat itu sok persubang. Songoni mak bere. Di tikyon di lasni rohata. Aho. Ima di nama jalo kota. pasu-pasu perbagasuk kamu. Sabarin nang dah. Siap bagas joro ni tu hatta. Tu lapo pantau hamu jo si bagi kawi. Tu sok be. Alani roro hami tulang muna. Mabuat dekke namo. Namar kota ni. Dekke si mudur-rudur. Atong tang yang ngame. Namar kota si bagi kau nang ano. Tu dia Asa lapo. saudura mamu tu dolok, saudura tu doloan. Unang mardawat dakwah ita. Berek ko tu lapo. Atong dohoro masuk kata ni tua-tua. Itu si Priska persubang. Ngai dia. Nyo sahalak. Golang-gorang mana. Ijolo ni kedongon. Tu songono pedek kena buhu pasatami tu amu di tikyon. Hamu na dua bere nami. Tu hatta ma. Itu si Priska persubang. Tasalang mak. Tu sojo persubang saya jo. Ligat tamu jolo martanya kita samangan. Jadi songoni mamang baru Raja Panjaitan. Atau pamu asa Oh tabat siak tanya. kami dekke dong siak hula-hula nami Raja siaturi nung kasih kobe. Ate adong lao si Joho namuna hula-hula muna mulate. Gurang-gurang baik kamu. Mulate mak Gurang baik katulang. buat. Ipen Unang wae, mabiar mabagi. Tuhamuna tulang nami Ano nang juang dua hali. Pasahat tayo ma tuhamuna. Lau pasahaton. Isabong jo tu son. Namar kota buat tu son. Anong kopi bere? Oh jolo dia lah jo sabar. Tu son.
Tusod dangarong dobe kau. Sabar tuh nang da mangalak dobe mangalak. Dihita tulang si jalo titimaraku. Persubangi di jolo gedongos saya itu. Asamarna tapak kita lau pasah deket tu beret. Itu si Priska. Mau lihat ya? Persubang bisa. Persubang. Si Priska ini. Persubang itu si Priska dia. Nih salah nanya. Ini apa persubang nyan? Ini dia. Nyan persubang nih. Nyan. Boleh lelai. Persubang. Ano persubang iso? Song ni madiamu bere nami. Nyan sada naik. Nang song ni boru nami. Di son Itu si Priska ngai dia. Saya buat tu persubang ini. Dek kena mok. Dek kena tabo nalau panganom muna. Tu so nikau dangarong dobe ligat tamu si buat nikawi. Natar pasatami tu hamuna bere nami boru nami. Tunggurang ma pinasuna di hamuna. Olah. Song ni majo hatani hawa sini dek. Nyon itu. Tulang muna mulai ate. Omaknya ha. Nah, bere. Cuma tu nerang persubang buat je ni. Oi, si bagi kawi terus tu so. Buasa wala isiamu. Tu so. Amanya ha, tu so. Ai so si bagi di pini. Boleh ate mati hamuna tulang nami. Setiap video di hamun parusing kami. Nah hola Namar dua kota ni kurang domikon. bay, begak bay. Namar kota. Gabi masih wajar kami dang boy tekot sami majo si joon nami katututuran. Nyon namar kota nyon. Hola no da dua on mik. Begak bek kamu. Dak kumuto hami majohon. Agabi marporo hami. Esan nakanik ping ngau peido. Tekot solaron ang na dua mik. Baru marporo hami sudi. Ngabe bang baru. Persubang. Ngabe. Diulah-ulah tak. Ero molo hutat tong bodo sana majo. Jadi songoni mari hamu baru nami. Masutu jolomanga juamboto kasato. Baik to mabang boru. Halo. So naro be piring. Jolo martanya ngasa di pangan. Pai maro piring. Wah ngasih kop. Nah dia tulang. Tu so persubang salah naiwi. Persubangi anong dobe, tu so. Abang boru Raja Pajaitan. Asaboyan no kujuhok kami. Persubangi tu so. Husagihok kami. Pinggap panganan dohok jabar baik kamu jo bang boru. Marang na pinggap bang na hartas nasi. No, Kertas nasi. Gabi. Ido. Marang Gawe na tulang. hape taho. Asabuh baik yok kami na bang boru. Pas diala gaibu sanan. Ipe noeng. Ngasih kope. Perubas. Ketua perubas ngasih kope parbangan olah sa tajo. Kamu jo talam Parhalado di huria Kapulu. mapatamnya pangan. tula-ula ta. Wah ngasih kok iba jo laporan. Wah luari, ada botak deh. Hujo hami ba parhalado di huria mapatamnya mangan. Persubang sadana tu son. Sabar jo tokin nahian, nyada be mabagi. Persubang jo sadana. Di hamuda boru nami buat tamu jo kertas nasi. Tu hula-hula tak. Tapi hamu jo kertas nasion. Buat tamu jo. Aku tu son. Tuhi tapi hurang ko. Dibagi aku unak kolam Kertas nasi. Hasulah Hula-hula perboru dan botak debi aku. Di hamuna parhalado ni huria nami. Ufasatami matu hamuna mapait tam yang mangan. Amuna mau tu, perobas, mulak. Parhalado. Roita parhalado. Kanon. Tabaw Ya, lanjutkan. Martanya kita. Mau lihat tema tuha di pasaro nami tuho di dengkan di basam nama dongoni hami. Nama ngeliat di hami hai paso di namar pungu hami di ingananon. Di sodo hami itu ada kana masih holongan. Ima nanyot tangi hasuhutun. Di botoh hulu tu perpungan nami. Ima di nama jal pas perbagason anak do burun huriam sejoromi marhitin aposom. Atau ngasih maruham atam nong di pasah naposom. Paurat tomat tugas sarwana nasida. Asa atau karena ngiton. Di nama ngalugahon rumah tangga nasida. Boy rumah tangga setirun, rumah tangga berbagai ya. Taran wobi rumah tangga sioleho. Atau ngasih maruham. Dilas ni rohanami. Radi sepangan di jul nami sian hamuramu boy di patu bahasutun.
tupa makaron hebat horan nami makaron gogo na baru la mangula solo nape tonga si marawam marti jesto nami pas time tang nami amen bertua mangan Songonima di hamuna raja ni hula-hula nami akat tulang nami sudema raja ni tutur nami songon di sipanganon no sosadia hupasat tami lau panganot tak raja nami asa dohono masongon hata nina dua-dua si titi main na golang-golang pangarauna tuk sokoni pe hupasat tami sipanganon na lau panganot ta say godang ma pinasuna matutu songoni manang dia mo kamang buru nami bolotong songoni penakidek kina mokmok dek kina tio dek kesimulur nabu pasat tami to mo kamang buru hatari na dua-dua do naman do kasatitin na tinopa di jari manis paino dengan nautik susah dia penakidek kina mo pasat tami to mamang buru nami tuhat tadi batama namang gohi pasu-pasura gabi raja nami songoni manang dihita di hamuna buru nami di sotjo hamuna asa hupasat tapasahat ya Songoni manang dihita namar dong atu poparan yo putas itu morang sibitua managabi lumobi nang diha suhu topolon molo rison sulang mau tutulang nami si jalot ke barakku molo siap panginuata asadus tahita salimar dalam patabain pingga panganan dohot perjabaran sulang mau hula-hula nami lumobi nang dihamu manalu na tua-tua nami na tua-tua di huta na hubua kami siapapan nadi dua ton nak kula hula nami manalu nadi huta siaturi tulang manalu madurung pona tulang pona nyari pamopar madurung sulang mau hula-hula nami raja istorus tulang mayu nami raja yopusungu manalu si borong-borong sekitarna namar tidodoh raja sinaga akar raja nami sulang mau tulang nami si bajuta molo sian siapnya naga pangiduan saribu nami di sopa lalon nami mapingga panganado jambar asa saludalah kumak kami tulang asa malalu sama tulang kami dalah horas mulai ate mah raja nami jadi molo duk sikop dihamuak raja di boru nami sulang mau tulang nami si bajuta boy maroto tongan Oppu kepira santai majo amang Oppu boru manapang sektor sagi hok kamu pingga panganan do nasihat tagabadu oppu duma oppu parjolo majo hola pingga panganan tusuhu bolon parjolo majo pingga panganan tusuhu bolon buat tamu pusu-pusuna buat tamu pusu-pusuna totta pasang tusuhu bolon tua suhu tokan adong dorai bagasi do tagabadu sulang mau hula-hula nami dakpola una pola bola dua lai nasi poki asa balaga pusu-pusuna may pakaluramu sa tapasat sulang mau hula-hula nami pona ani ari nami siahan nasian boru si boruon pingga panganan tusuhu dah nyodo pusu-pusu si boruon ya sulang hula-hula nami si bajutak na adong di huta iroi pargopulan hula-hula nami pargopulan sulang mon hati-hati ya tu pargopulan hula-hula ta pargopulan si bajutak sulang tu hula-hula ta nasia pargopulan si bajutak sulang mau tu tulang si bajutak sian lobu siregar opu epi sulang tu tulang si topul datu bicor sian parik sabungan tulang nami nasian pergopulan sulangon si bajutak pasat tu pergopulan hula-hula atas si bajutak sian pergopulan mapingga panganan tusuhu bolon Jalo hamu. Datu bicori siap paris sabungan. Si babae si Jolo dia bagi. Pintu bosi. Tapola. Baik kamu masih sarupa di mama. Pingga panganan tu paido ni suhu. Tulau nami na marhamaranggi. Paido ni suhu. Purbasian padang halapan. Maliak kamu sada. Baik kamu ada Purbanasian. Pingga panganan tu paido ni suhu. Masahat. Torus somma bang. Pingga panganan ni mangan dope. Hula-hula nami si Regar sian piarung. Nasi piarung. Dua naik, opak naik baik, opak suhut. Hula-hula na boso. Hula-hula nami sinaga nasian aik kanopan. Tolu naik. Saya ada dua, tolu naik. Hula-hula ta nasi piarung. Apalah suhut dobe, apalah suhut. Sinaga nasian aik kanopan. Ipasada mate muna tolu ate. Ate bang. Sada mate ipasada.
Sulak tuhula nami Pasangan siahan betul lagi, nasian. Si Barok Sosada, manang Lobus Regar. Ujung sada, ujung. Sian Lobus Regar 2. Hula nami. Neo sada naik. Siahan. Apa kon? Siahan na poso. Hula na poso. Siahan. Nyado, nyan. Nyado na sida. Sulang mo tuhula nami nenggolan sian lupa raja si Depok. Si Depok. Hula nami na siya si Depok. Dir si Depok ko. Nenggolan lupa raja siya Depok. Ayo. Ngadiyaw kasabi. Tulang rawok nami. Nasian pakat. Silaban sian peratusan doho na dihutaon. Silaban nasia peratusan doho na dihutaon. Silaban dohot na dihutaon. Om Raja nami. Tulang robot nami. Buat kamu Mas Abil. Om mapin kapanganan dohot Jabar. Nasiap Hula-hula pakat, nami. Silaban sian peratusan dohot na dihutaon. Apa ibi? Nya pin kapanganan nanyo. Pasat tamuna. Baik, aku ngopohu tabay aku. Ima songot sude tuhula-hula nami songot perdalanan ni sulang raja nami. Molotung hurang dia kapajon nami. Radedo pehami pasahat ton sulang tuhamuna raja ni hula-hula nami. Hula-hula nami siya turi. Si langit ay kung hujo nak kining. Hula-hula manalu nasiyan si langit. Baik nasiya persambungan dasida. Om matu raja nami. Adong pe nasosahat tuhamuna raja ni hula-hula nami. Sulang molotup pesongoni papenan nami kerja nami. Malapupuso ma hamuna mamereng hami akayan kumuna. Openway. Lama hita tu perdalanan ni dekke. Hupasa majo tuhita na barhamarangki. Tuhita na barhamarangki so pasahat to dekke. Nakiningan nunga sa pulusaya dan noksahat dekke tuhita siyan hula-hulata. Tauduti Om mapin kapanganan dohot Jabar. Tutulang nami manurung. Tulang nami manurung. Tu nomor 12 nama. Dekke mau tu pajahitan na arong di hutaon. Pajahitan na di 2 ton. Atau patok nyonin na hamu. Dekke tu si pajahitan na di persambungan. Om mapin kapanganan dohot Jabar. Tubo na tulang nami. Dekke tu pajahitan na si tabo-tabo huta si bajuta. Tu pajahitan huta si tabo-tabo. Si gadia nyonin na hamu. Dak kubege hami. Nyon. Si majuta iya. Deka tu pajaita sian siajur. Nyon na hamu. Nyon. Deka tu silitonga na arong di hutaon. Deka tu siagian na arong di zon. Deka tu sianibar na arong di hutaon. Deka tu sianipar sian hubang. Silitong siagian sianipar dari huton. Siagian sianipar na siya kubang. Ho iya dasa kopang. Om mapin kapanganan dohot Jabar. Tutulang rorowat sianipar nami. na siya kopang. Sitorus. Si buaya na arong di huton. Lanjut si manulang na arong di huton. Sinabela na arong di huton. Peradatan Horja Dolok. Huta lupat dadap. Peradatan Horja Dolok. Huta lupat dadap. Duai. Perlihatan lupat dadap. STM Dosroha. Peradatan sada 2 tolu.
Peradatan sada dua tolu. Peradatan sada dua tolu. Perangkat desa. Oma pingka pangana dohot Jabar tutulang PKK. manggil apa sungguh? PKK. Apa sungguh? Perhalado di Huria pendeta HGP Pohatonga. Pasat tamu siani parin nasa kobang. Pasat tamui. Oma pingka pangana tu hula-hula nami, hula-hula pa mau par manurung dohot lupa toruan. Perhalado HGP Pohatonga. Ina Kamis. Lunggu lupa dadap. Ina Kamis. Lunggu duda dadap. Oma pingka pangana dohot Jabar. Amanat Saret. Tu hula-hula Saret, nami. Uma. Hula-hula na poso. Amasada. Sinaga. Amasada. Kor lungguk lupat silitong. Kor amanat Hula-hula. Saret adong. Amanat Saret. Hula-hula ni hula-hula nami. Amasada. Kor lunggu lupat silitong. Opurama dohot poparana. Opurama dohot Asahat. popara. Popara ni opurolas si majudak. Baik kamu jomo. Naidepi si majudak dohot poparana. Popara ni opurela pajetan. Opurela pajetan. Enom majui. Boru dohot bere ni Obat opurela punguan. pajetan. Obat punguan. Boydo. Nah dok tu hama jo. Rela Pingka pangana pajetan. dohot Jabar tu. Popara na ni dua-dua opurolan hutaro pajetan. STM. Na dua-dua ni hutaro STM. Namu bergati jo, gorahamu jo on. Dakka gorana ngalu jo mulai. Namu nyon. Iya boy. Gora memang nah dapat soal. Poparan yo puroli pajaitan. Dua. Ya tu sasa ada baik. Kawan sasa lima naruhon. Dua. Ngasahat babu. Pingka pangana mau dohot Jabar. Tu Na na dua-dua beri ni hutan kuna. nami dohot Sarikat. Dekke tu Nah, boru dua-dua ni hutan namin, poparan ni nahubog opu kami. Karnelia pajaitan. Nahubok kami sian hapol tahan. Si majutak siap Poki, si majutak siap Purbasinoba. Dua lihat kamu dua. Dua dope, gudang gon. Nganak kaneng. Si majutak siap Pamingke, opu Jasper bere doho ibebere. Pingka pangana dohot Jabar. Tupunguan ni opu sungguh na hiton ya kang nami. Oh panggulan ni Huria. Ngasahat Tu panggulan ni Huria majena. beriku na dekke si hasia Sungai Bulu bere doho ibebere. Olo bang. Pingka pangana mau dohot Jabar. Tu panggulan ni Huria nama Parjolo masuk-masuk. nak kaning. Boru nami dohot Si tela nami. majutak siap Poki. Panggulan ni Huria. Tabaw po sabar. Nama masuk-masuk. Na. Molo nama masuk-masuk tang mungkin siap baban ni sodo. Nama masuk-masuk. Panggulan ni Huria. Habisi si Nama majutak masuk-masuk siap baru Purbasinoba. Sada opo hariara sada di. Beriku na si majutak siap Pamingke opo Jasper bere doho ibebere sada. Bak kamu tu pungu musik. Ngasahat. Beriku na siahan sia Sungai Bulu bere doho ibebere sada. Sada. Na beriku na manik siak Kutabayu boru doho bere sada. Non, baik kamu sejar-sejar lalahi. Sejar-sejar baik kamu lalahi. Baik do pingka panganan nak. Pingka panganan dohot Jabar. Tu punguan di sipitu ama. PSSB. Kampung pon sekitarna. Baik musik.
Pingga panganamon dohot Berikutnya. Jabar tupunguan ni Opus Sunggu Nasya Baban Nian Opus Sunggu Na berikutnya dekke tu poparan yo pubaris pajaitan bere bebere sada. O pubaris sada do yamang sada. Pingga panganamon tupunguan ni Simatupang hapol tahan sekitarna Ngasahat tu opu baris pajaitan? Oh nga, berikutnya. Oma pingga panganan dohot Jabar tupunguan ni Manurung nasya kapol tahan nauli sekitarna Berarti lewat. Berikutnya, peparan ni opu si madima pajaitan bere bebere sada. Tokin. Berikutnya, dek ketu peparan Jadi songon ni ima, opugani si ihita nomor majutak dongat tunggu. bere bebere. Pinopar niya puta putua situ ngorak sepitu bore ama bebere. Opa pulusia. Molo tajowi pesude hirasoboy tarparista tajabar dapak kemak nahita narosya kapol tahan nauli ima pariban nami namangalap boruaturi baping kapanganan na Opugani. Lihat kamu sada. Opugani, lihat kamu sada. pariban nami namangalap boruaturi Na berikutnya, dek ketu peparan ni opurihim si majutak bere bebere sada. pingga panganan mo dohot Jabar tuna tua ni hutan na dapat tamen adi hutan baca barra lihat kamu mak ai itu nih nasong besi bagi otak Na berikutnya, kupasad deh bon dek ketu peparan ni opu boleh si majutak bere Pingga panganan bebere mo. sada. parpudi mai danga dong be dapala beluk mai Oke, Oma Na pingga panganan berikutnya. dohot Jabar dek ketu peparan ni oputor sa si Tu majutak pemerintah bere setempat bebere. nasya kapol tahan Oputor nauli. sa si majutak Saya kapol bere tahan dong, bebere pemerintah sada. setempat pemerintah setempat nasya kapol tahan nauli pemerintah setempat Dek ketu peparan ni Ay, opu jalhom na hadugo tutuan si huday. majutak bere bebere. Sa tabi jo kamang buruin na rohaku. Halo. Sauting asa apa nama? pemerintah Sauting apa? setempat. Sabar mamu. Gorau kamu jo ka pangulan ni Huria. Pangulan ni Huria teh. Pangulan ni Suhud. Pangulan ni Burumuna. Ada hop pangulan na mamasu-masu. Borut do. Atong pangulan ni Huria ni Suhud. Mana berikutnya? Alana borut tapi marhuria di sadu. pasahat tamang boru Na berikutnya. Dek ke tu peparan Pasumat, ni Jo, opu pasumat. parmiahan markasi hobik Pasumat, si Jo. leit bere pangulan bebere. ni Huria Sada. manak tu Huria ni hasuton akang serni Katolik Sa leit parmiahan markasi hobik sa leit. Ngasahat ngebek kamu muse na berikutnya. Oma pingga Dek panganan ketu dohot peparan ni Jabar opu tu Huria tetangga parmiahan sian hasebehut asoit bere bebere HKBB. sada. Opu parmiahan sian hasebehut Ay, mga asoit HKBB. sada. Una jo Huria tetangga do ko bar Huria do berei. Na berikutnya. HKBP. Oma tu Huria nani huton di boru nami HKBP hapol tahan nauli pasahat dion Oma pingga panganan tuhuria tetangga hakai nasya sebeban nasya kapol tahan hakai nasya kapol tahan Jadi pasatamu. mau lihat ya mak, asatong mempersingkat waktu. Dia ke boru bere bebere tung robe hami sa limang koraho pe tu piring muna hubaik kami las marohatatta. Oma pingga panganan dohot Jabar tuhuria tetangga GKB Asal las rohani hula-hulatta. GKB Dangi? nasya Jadi sebeban ibagi benok tu piring. pasahat Aset toribain pangulan ni Huria. dapola be
Cik, cik. Iya. Ay dia, nganyon, lihat totusan. Jadi dihamu hasuhuto parana do parboru. Ala nung kasiko. Omma dekke tu sude sima tuani boru. Omma dihamuna sude sima tuani boru nami. Oh bersarikat, baik kamu do bersarikat. Pinggap panganan do. Lasmaro hamuna sude hamuna karajani kabang boru. Dihamuna paranak. Damang dah. Asa jolo tasi puli jo perpanganot tari do roha. Oh bersarikat, pinasaha matu hamuna tuan hutan nami. Baik kamu opat, saya pasatu na tuan hutan. Asasi da pasatun. Dihamuna suhu parana do parboru. Asa jolo tapasi kok jonian parsipanganot ta. Gabe mang. Adi hita parhala do haka ibu watonga Roma hita. Jadi setawi dihamuna paralunuru dihamuna kaboru nami di pasaha pedek ketu hamuna saluna pos maru hamuna dainang da daka laida kamong bru ipena aku pasata mi atu hamuna paralunuru huria. Jadi tapahohom majo stokin PT Tauduti ulota asata si puli merhiti tangyang. Mari demita. Pasu-pasu leoronmu ido baga-bagami. Hatani debata songon turpuk di ulota di bagasa sadarion imana tersurat di Psalmen 110 itu ayat 2. Aitung dagodang do asini rohana tuhita jala rodi saliling nililing nado habonaron ni Jehovah. Haleluya di bahasa Indonesia didok. Sebab kasihnya hebat atas kita dan kesetiaan Tuhan untuk selama-lamanya.
Haleluya. Ido sahakna martua dono tumangion hatani debata. Jalan na upiopsa. Amin. Ta pasonang rohata martangnya kita. Moliate mali Tuhan di sudedengkan ni basam na hujalo hami satu partikiano tarlumobi hasu huto bolo para anak dok parboru duko diudor hon nasida anak dok boru ni nasida majalo basu-basu pabagason marhitena posom tuhasyako. Jala manguduk ma tulaun habatahon nami tuhoma hubasahatan. Jala di sarioko ngolu nami merites pangano sinu monoko parsauli kami Tuhan. Gabi gogo hai pasom mai di pamatang tod dinami terlebih tutu di hasuhuto parana parbobur lahom mangulahon ulaonom jongjong Tuhan asa boy marture do denggan di bagasa Kristus Yesus martangnya kami tu huasi ni rohani tu hatta Yesus Kristus olong ni rohani debata ma do parsauran itu di porbadia ma madongani hamu saluhuna amin. Horas mari hita Horas jadi songoni mak pasahat tiup jai lelehini netorui dia songoni mak dia hamu amang boru nami pajaitan dia mah tulang nihela nami. Jadi songoni mak dia hamu lega tutur nami. Alaido sorban nanwaeng hami majodi jolo hamu ma dipudi gubolodo jalo hami pesuhut siap borutai ima siani beberemu. Di dong sarika doho donga sahuta tuk songoni pena buat pasahat kami songona para sidoli mulai di parsa tauru bijo babuku ima beberemu doho tuburu nami di gohi debata ma dehita pasu-pasu donga sarikat babuku piring asa walapata Setabi di hamuna raja di akka boru nami. Tulang si jalo titimaraku. Akka raja di boru. Di pasahat. Akka lae. Akka bang boru. Sotu pola makurangi rohamuna bagi dahami hasuto. Marbua benom ma. Hinorhon tudongat tuku nami. Boru bere dohi bebere. Nari si borong borong. Sude pasong perdalani dikke. Dang nasoi ngotami hamuna akka boru nami. Baik dihita namar hamarangi, baik hita nasi sada boru dihita dia kadar pedan dang nasoi ngotami. Baik boru nama dua nami parhusi nenggolan hui ngotami doi akarajani amang boru. Sotung makurangi rohamuna molo tuppe dang hugora hokami dekke tuhamuna akaburu. Marpemuati baru hamuna. Malapo puso mahamuna riyak kaboru nami sa luhuna. Da kaitoda, da kabereda. Ima sidohonokku songoni naktu pariban nami. Sa luhuna pariban nami. Molotuk dakku korahok kami dekke na tuhamuna. Malapo puso mahamuka pariban. Ima sidohonokku tuhamuna. Molotuk pedaksaha akadekke tuhitabi. Mulai ate mak. Ipenoeng dihita saluna na marhamarangki. Daktarabi, buawe nota mabagion boru pajaitan na dison. Naho ipenoeng laho majalo tupak ngamahita tu akkaraja ni boruta tu akkana makkahologita. Buat tamu itu sonahai aharo karra. Aharo karra teh. Inganan na, isok kita ada barang-barang di sudi. Olo, anom mei, olo, ngahu ala pata, unang pola dia buabe no ni, malapupu sudi, akaburte. Ipenoeng di hamuna par musik ngami. Setabi akaraja di tulang kahula-hula nami. Marpesta majo hamusi asa marpesta hamison. Di hamuna hulala nami, bulate. Baima musik na hobartusi asa ujo haima raja ni boru nami saluhuna. Gabi ama. Di hamuna ka raja ni akabang boru nami, lain nami abang boru nami saluga. Soalnya saat tidak makan Roma makan. Sayang
Unang itor budak kamu apa itu? Baik kamu akau los pasian udah tak. Somoni dia munaka. Lain nami anak korunami. Maju. Kayak motor nami anak korunami. Unang itor budak kamu. Kalau akau los. Dia teraga di udah.
dia pergi, baru aku mengerti dunia jatuh cinta kepadanya. Siapa tangan di atasnya? Oh, aku rindu katakan padanya, aku rindu. Oh biru, nyanyikanlah. Katakan apa? Katakan padanya,
Walaupun Madonna cantik, Marilyn Monroe juga cantik, tetapi bagiku lebih cantik lagi. Aku tetap berbakat bernyanyi. Aku tetap berbakat bernyanyi. Woo! Setabi di Hamura, aparat desa, baik Korama, baik sian seksi-seksi di Huriatta, mau makjo satokin, asal ujo kami satokin kian dong, dang gabe godak kata Gabe, Bang, gabe. Gabe, Bang. Sonima kepada kawan-kawan sekerja anak kami, kawan-kawan sekerja anak kami. Kami panggil kawan-kawan sekerja anak kami. Iya. Bahasa kerenna, besti-besti. Nah. Sinilah Pak. Ke depan. Jadi Horas Madita Salutna. Horas. Kami akadongan ni marlae, alai sebenarnya maropung guau, alan boru tubuh ni boru spaceta doau. Mau teman. Selamat siang, salam sejahtera buat kita semua. Kami rekan-rekan ADRI dan mengucapkan selamat menempuh hidup baru atas nama direksi dan manajemen Jakarta Setiabudi Internasional dan Medan Raya Perkasa. Semoga Adri dan Ibu mendapatkan berkah dan rahmat dari Tuhan Yang Maha Kuasa dan segera diberi keturunan untuk saling melengkapi dan saling menyempurnakan. Terima kasih. Jadi soalnya masih kami. Jadi tu par musik kami, baik kamu mah musik nahobar tu sih. Gabi mak gabi. Goyang-goyang, mari bergoyang, bermainlah bersama poso. Asahi, ramailah Jadi songoni mah dihita. Allahu berek kami di son rantau jongjok kita dot punguan ni nata punguan ni ina kamis suak songoni korang masa ada tayang perpudi nama amuna manang na rapa masuk mahita oh perpudi main nana sida jadi boha lupa dadap do sok songoni sian lunggu lupa dadap tapas ada mah boy Soksoni mah dihita sa launa aka amanami nanami sian STM dos niroha narong di lingkung ata asara pak kita di son jongjong aka amang do tamu akaina. Dia amu sa launa aka dongan nami dope sian STM dos niroha asara pak kita di son lao madokon hatata tu hasuhuton di bagasa tikyon. Jadi permisi mahami perjolo kay nangate. Sa kami ma perjolo alana non molokorinara patu pakordo nangi marede. Alay pengantin lagi berfoto tapay mas stokin.
Rapak mahita tulang tong. Saya lugu dadap sama tulang. Asa tulang ano pasahaton. Ami baberjolo. Jadi sak kami mah berjola te tulang baru nuk pasa matu kita bese tu lunggu te. Sok soni itu ina kamis. Jadi soni mah makatai mah kita tutu. Jadi perjolo tama kita madok mulai itu tu kata peringan bahasa. Dialan didengkan di basana napatirkon ulaut ta satu tikion. Dison ditulang do dinat tulang opu pelisia. Isok kami jongjong sian STF ta STM dos niroha narong di utata. Malah hober kami di ulat ta di bagasa tikion tarlumubi di opu pelisia doli. Semangat do las do rohanami hober kami lam hipas pamatangna. Nah sebelumna di naropar sahiton ba lomos do roh alai di bagasa tikion tarlumubi di ulaun ni lai do itu di bagasa tikion masa hipas widami. Pihamu do natulang do tulang anggia matutu tujulan nariom di lo tulang haipason di lo tuan taba gajang ni umur di hamuna tarlumubi di hamu sokon natua tua nami destemi hamu do namangalian akapu daro nasihat tuami tangga kok kamu hami hita saluhuna nadong destem dos ni roha asa soan gor ni step tai dos rohata tujulan narion di namangula kasiulata baik mai dia kalasi roha tarlumubi di kulaun akka silungu ni roha jadi anggia matutu di ulata sadarion lam tuhipasna hamuna saluuna natua tua nami asa dokono ni dok ni natua mah dono nami ador haruk kami na tugu ni lobu ador hatiti mah tugu ni horbo penggeng saur matua mahamu payut-yut papu satu nomor nini satu nomor nono matuturo sa nami de songoni mah dilai do di itu son memahami lae hita namar donga sahuta namar donga STM di tata tangga kok kamu anggiat lam tudus ni rohata tujulan narion sok songoni di bagas tikyon nang di jalo hamu nakip pamasu-masuon siya bagas zoron itu kata anggia matutu gabe ribe situru kamu tujulan darion gabe sada contoh di keluarga ta kami sian STM di bagas sadar masalah serohan kami di ulaut ta sadarion tiura ka ulaut ta satu partikyanon tami yang nami sian dongata sian dongamuna di STM dusni rohan arong di utata pangiduan nami tutuani anggia matutu atau pamu dilihat dormuna soksoni dia kapar karejo muna dilotuan akapaso-paso na ringgani asanggia lamar lasiroa hita saluhuna jadi dohonon nami ma songon edok ina tua-tua pinatikon huzur manin na ditopin di tabian tusi hamu pangalaka saya tusi ma hamu dapat apa saulia matutu jadi songon ido tulang oku belisia do na tulang kobar tu dos ditahitai kobar tu statu ten di stepta sebagai sadaro pasaton nami ma tutu ita sirwata di natulang jalan ngadi boto kamu saya dia jumlani tung bakal muna me tu barak pako jala tir-tirma aka ulota tujulan narion molotuk peno di tikin nama notori pasata mi da dos marwata di natulang da dati tulang selam siap matulang ate jadi tuk songoni penaboy pasata mi dono nami sa ni solu sa matubatian sa maulau tahun tu panggabian jara sa may tato para horasa kutima sok soni dila nami do lai sideri kata jadi soni malay do sitahita do lai jadi molok tuk sono pehita parcongcong nami di son las marohatta masih ajar-ajar kita tujuan nerona teleda kutima naboy pasatami bertikiano tu lunggu dadap jadi soni mah dia mau asitun nami terlalu dia bang ni besodo akan boru nang tuan nami permain mengolah seroha ima dia nak ngambil sodo permain nama jalan pas perbagas kamu jala itu memang dia hasil oli orang natua-tua ba magurang anak nang ma pangulo ton singa raho betikina umar arna lehet ba di jalan pas perbagas tamar hitina poson anak kanian anggia ma hatan di bata nang pinasa ni peralala lunak na posona gawe pohal mai di parumah tangga munat karen meton
martangnya kamu tuh di bata asanggia di sudi akan pikiran rohamuna najela amuna di pasar tol di batai bariti pas pasuna tuhamuna na dua teh jadi ima si tangga kornami saya dua hali hatan di bata ama hamu watong marhite huriana ate jadi soni ma di son sen lunggu dua lubat dadap ngadi bawa oto ya kangi mana so dia pernah persa ni lunggu saya disurat tadi asa dono naim mada sonde konstitusi titi siapa ma golong rapa una saya dia na pernah ni lunggu tu amuna di parsa otonya kota son sa ma horas mahmu batu hatta mana gugi pas pasuna jadi dia anak konami di permain atau itu bentuk kona sabit tang rumis tu pun semero jualan daron pas pas di batama hamu anak mah dia muris buru pidatro matutu asa pakam hawa tang bas sior diri mana tu dia mengalaka saya itu sih rapotan uli matutu mas tabatu apa dah supaya lohot amat tadi batar sulit tua horas mai tahu di paroro matutu mas san hami pina sama jadi di hamuna raja ditutur rame donga sahutan nami STM sehali mangulu si pihami anok raja nami ate las maru hamuna unang termulak kamu julut tapaima ulos sian raja ni hula nami butima sehali mangulu si pihami anok sude dia ka jadi tutur rame mulai tema molo ina kamis boy maju pudi hamu ate ala hami maju perjolo jepat denami Kami amang kami. naing jalangon nai ma suhu to dor sude do pengantin di son baik kamu jo na hopartusi Kami. Segala puji syukur hanya bagi Tuhan. Sebab banyak yang dipuja. Kami mau bersorak di tangan Tuhan. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagi-Mu Tuhan. Sebab banyak dipuja. Kami mau bersorak tinggikan nama Tuhan. Haleluya. Sorakkan haleluya. Sorakkan haleluya. Horas. Tapajono akay nang. Mau lihat tema di hamu bonani hasutun nami di son rodo hami sian punguan ina kamis ima dongan ni eda opu polisia buru manggohi udang amuna ima di nama jalo pasu-pasu pardonga saripeon para maniba dohot inang naposo di son hami sian punguan ina kami selas rohanami jala martangi yang tutu hatai asa anggiat gabe ripe nadinggan ripe sitiruon ripe namar habiara tu debata jala ripe na olo gabe na olo horas tu aka arina mangihut alanima di hamuna dua pengantin di son jongjok kami noaing dongan ni omak bapa las marohamu majako kami mulut songono penoaing parjongjong nami tangyang nami ima ubalga ate laho manang yang kok kamu asa gabe keluarga sitiruo kamu keluarga na terbarita
keluarga nama kabiari debata. Hatani debata na jinalo munaking ima ayat di pamasu-masu muna, ima pahusor-husor hamu di bagasa rohamuna, ima gabi sulumuna di nama dalani aka parnguluam muna tu aka arina mengihut, lumobi ma di aka parkare juamu, pangido hamu gogo panuturion siat tuhatai, di nama ngalugahon rumah tangga muna tu aka arina mangihut, songoni ma di eda di toson, pajang maumurmu sehat tamu lumobi ito taba sehat ma ito ate asabu dupe berengommu ito poparamuna sian paraman ni badohot inang naposo di son anggiat dapat rokap main niba sadana te tumibunian dapat rokap jadi imatang yang nami adong silua ni tangan na hubuak kami ngai boto idakui manang nasadia las marohamu dangalani oti na ubain na tininggalhon dangalani godang na ubain na dipareahi nunga tabotoi guli-guli ini alai debatama na mamasu-masui gabe barak pakko may pakyamu tuakari na mangihut ihut na muse ala di pangido idakudo hami markur songon tadalas di rohanami di nama jalo pasu-pasu pardonga saripeon amang naposo dohot inang dison anggiat mai gabe di pahusor-husor nasida gabe jamita mai di parrumah tanggaun nasida songonima hata siak kami punguan ina parare kamis perpudi manon pora masih ada jolo saya mahami oh itu oke Malihat mak horas majalah gabe luluan namarlas neroha. Na perjulu sali malihat mak di debata ala di bagasa kahipaso doita saluhuna na mangadopi pesta las nerohaon lumobi di pesta pamasumason ni paraman niba do natulang na poso niba di son. Na perjulu di lai di son do tinangbao tok tonggo malihat do honon nami punguat koramasada lai. Alasahat dogo komuna tuhami marhite namarlas ni roha hita di bagasat tikyon dilai dohod di inang bau molotuk songon iya non si patupon ni tangan nami punguatai punguak koramasada pos doroha nami dak tubuh sarita di hamu idok kata nina tua-tua godak si butong-butong otik si piritodi molotuk songon dia biar noleko tok kama namar tois molotuk penamar holit tami punguata koramasada martangia kita tu debata asalam gada na hulit tami tu akadiki nanangro asaboyu jagar sianon patu paun nami diaka ulas ni roha idok na tua-tua titin natinopa golang-golak pangarahuna tuk song ni biar non otik sosadia na pinasaan ni bunga koramasada mamaso-maso mamata namar tua debata godang madihamu pinasuna diri tulang doh dinat tulang diso marhite punguan pesta las ni rohatau hami pe dongas sa punguan ni bapa dongas sa punguan ni simatuam nat tulang martangia kami tu debata anggiat tutiki naneng ro iturgabe hamu hatopamu dililiti adormuna tubuan anak tubuah boru hamu tua katiki nanang ro hatanina tua-tua nama dokon balitang mabagabe tu dalo sitadoan arimu nama gabe tua katiki nanang ro molo takat samu masih paululuan lomak masih lijuang lomak natina portaboran horas masa hamu saluna suton na tinggal di huta suak songnima na tinggal di pangaratuan pinatika kuzur di topi ni tabian tusihamu mangalaka saluhuna mahamu dapotan akka parsaulian molotuk songon dia bian noleh do dinang bau dison edde puji-pujian nalau patubihi unon nami anggiat madutu martinangi debata makoro paso-pasui dihamuna
lumobi di tulang na poso, doho di natulang, sude matahe sa luhuna, akapo paramu, sa ni soluma, sa matubutian ni tigaras, upasa tamian non, perbuini tangan nami do las neroha nami, marhite de puji-pujian, sa mamutu panggawian, sa ma naktu parorasan. Siroboti mahami, siap punguan koramasada, pinasama tupunguan ina kamis, lau marede.
Jadi mengalir kamu kan berjuru kami mengalir. Jadi songi mak ulahan kami makok. Untuk pesongi le, do pinambau. Di nama dibiyukan, kumon ko abasada kumon tay, do kumon inakamis, do sa kumon ni inangbar. Kosrohanami. Ang dia mga nasumasu di bata ko ang kadikki na naimrok di para nibero tinatulang na kosoniba. Nakorol na sinirohan ni tujuruan kareo. Walau tu pesong ni, holat madok mulia di mahami tuli bata nak Tuhan mula. Siobu di mahami amat permusik kami, baik damang do di kami musigi asabor kami lawan cara kasih tolong. That's why
Mulai di protokol na mga latiki di hami. Sa martabak-tabak ka na uli. Isaw na hami siyan punguan PKK Melati na adong di desa Puhatonga. Akadongan ngason bahita. Mulai perju sahali totong hita mado mulai itu amata perdengan basyai. Siala dilehod do di hita hai pason. Lumubi ma diamu keluarga besar Pajahitan. Nama kalasod dengan bahasa ni Jahoba di Tikion. Ima nama jalo pasu-pasu perbagason anak ta si Adri dohot inang baru si Tumorang. Mulai matutu nungabe di jalo hamunakin pasu-pasu perbagason ni siap bagas joroni tuata melalui naposonai. Anggia matutu gabe ima hatan di tuhatana di jalo muna gabe modal muna mai di pardalanan ninggolu muna. Molope di pangaratok kamu amang dohot di inang parumain nami di son. Totong madiramoti Tuhan hamuna, to dinami mana manggogop pamuna, jala di pasu-pasu Tuhan saluhut nula ni pikiran muna, ditabaya kaslin roha, dumobi di ulau tasadarion, dilehon madi hamuna tujulan narion, imana taparsita, hagabion nasihat tuhatai, asa martaba-taba las ni rohani abang do akang dison, nunga taba sehat beho abang, nunga diolo itu habe pangidoamu, nunga marhasoho tabe siap pudanon, anggia ma lam ditabay Tuhan di hamuna hai pason ati abang. Jadi di sona kami dongan ni Uma sian PKK Melati nadong di desa Puatongaon. Nungatung godang be nakin di pasahat akan namar holong ni roha, akahata pasu-pasu, akahata las ni roha, tu hamuna keluarga besar. Lumobi tu pengantin. Molosya kami otik nama tu pengantin do tu abang do keluarga yang di son. Songon nahu pasahat kami songon dang sadio nakang ali dalat ta doon. Madok Melati tutuhani jala mangido hami songon punguan ni Melati na adong di desata anggiak ma ditabay Tuhan akapasu-pasu na maragami asaboyu balga haduan pasahaton sinamot na siandos ni rohatta songon ni dok ni situa-tua dangalani godang na diahay dangalani otik na ditinggalon anggiak ma otik sipir ni todion upasatami tu godang ma dihamu penasuna saluhut na keluarga besar Pajahitan lumobi ma di penganten. So ngani mahata nami tuhamuna saluhut na butima. Dang pola dia lusi hala amang. Bay mamang godang na sa hujala kami hatuhuton. Gabi na. Pajahitan Boru Bere se kecamatan si borong-borong sekitar na iso mahita. Mardo sirewa hita di nama dohata. Tubuhna dia suhuton. Upasata mi matu padita, namang padita. Baik, mulai tema disok kata. Disok kami sian pungun Pajahitan nadong di seborong-borong sekitarna. Narok doha itu tu maras roha di bagasan tikion di sialan nong majalo pamas-masun ima yana kota do satong-atongon huren itu hatam hati tena posona besa tikion. Di sialan ini isok kami mewakili sian punguan di lasin roha munai roha medison rongjong pasahaton hata lasin roha ngos do nokku otik do nokku sondok kone si Joshua do nokku mang yang goau do ngasa bagasu Jehovah do silon nami
Mulau madokon selamat menikmati peperangan yang sesungguhnya, peperangan hidup yang sesungguhnya. Odo, dang gabi tabalas roha. Atan itu madokon bukti bahwa besi menajamkan besi, manusia ditajamkan sesamanya. Ope amang diho di dalam adalah di rumah tangga. Mulai ini hari pos rohaku gudang pengalaman mo mang sungguh dia lo madalani dia ke rumah tangga atau ke kenang ro tuhatta ma ido hola tuhatta do nabui pengeluaran ido benemu di tengah-tengah di rumah tangga lau mangalugahon dia ka nasa perdalan namun atau ke kenang ro salina don nami selamat menempuh hidup baru di rumah tangga no baru sukacita no baru tuaka tikinan yang ro dia tapi tuhatta ma pasu-pasu tuaka tikin yang roh di laun muna nang songoni diaka nihirim rohamu songoni mah rasa nebuh pasat tami mau lebih itu oke. Setabi di hamuna ka lain nami akai boto nami teh sisa dah tama hita teh dihita nama maranggi mulate mak mulate di tuhata mulate ning dihita saluna nama maranggi saluna dilas ni rohata nung anak kening teodorhon anak dok boru ni hurei tujo tuhatta majalo pasuk perbagason disok kami nuang alani hinorhon ni akka ulaun adat tong idang boy sudiri kopi ta namaraha maranggi baik buruta baik berita songon patujolo ni angkar dasar sian bunga tapa jaitan boru bere sekecamatan si borong-borong sekitarna di maklat sonon suatu pola dia rohamuna manggohi ot saluhu na anon di hari Sabtu di bulan Naro ate datuda lasmaro hatta nunga soho be siap pudamon holan itu siap pudan nama nasosohot anggia ma nyon anggini bon dot anggi boru niba sayang giat situ buan anak situ boru nasida tu arin nama huton so ni marohon nami i memang permisik kami baik kamu ma asal hujal kami bonani hasuton baik kamu musik nih. Jetan boru bere unang pitor mulak kita rap mangulahut dihita di ulau tahun rap pasik koppo asa uli dengan sangap hita namar hula-hula marboru maradopon bonani hasuton sahasuton dihita so termulak kamu posoraku asa taham oleh tehon durajani akan apa kaulo kita dihamuna saluhuna rajani boru nami rajani ale-ale nami Sudema diraja nama kaholongi hami narohamu manupaki hami akaraja nami raja di boru raja ni akamang boru dang terbalat sami i dia kapabaina munai tuk tuhatta ma nama balat soni tuhamuna saluhuna saigabe akanani ulamuna sinur akapahapana muna asanggiat martaba-taba dia kalas ni roha di hamuna saluhuna molo tuppe holan hata moleo tiu pasatamu tu hatta mana pasikoponi di hamuna saluhuna nama kaholinai moleate ma di pasahat rohanami tu hamuna doton nunang unang itor mulak kawanon tapaima ulos-ulos sian raja ni hula-hula nami hula-ulatta
ima si dohonon nami tu hamuna. Ipiraeng di hamuna parumain asa boy torsko lautok kapak katayon nama go mak mainang tuluhali go mak ma asa dong lau pakkomu di tano parsarakani sugut go mak mainang tuluhali udah pola mabi unang mailahamu unang mabiarhamu ay seda do daksai masih balanga bolo hula seda daksai masih balanga iban nek gabi tuluhali masih balanga masih hali masih piring masih hali masih akka nalingkak mamusik sehelai ibadah gabi tuluhali daksai holani ulek ko kamuna dang dia dohonon ni sudah kasih batu amuna tole gobe hamu goma kamu ma unang mabiaramu ngasai masih hurom masih masih piring selai asa tubuh ngolu-ngolu patoy ma ngaya di gabinang mulati ma toy ma di hamuna boru nami buak kamu maon saluna asa tamulai dia kapak kateyon di hamuna boru nami jadi di hamuna inang do anginiba lama jo hamutusan tu pengen buat tamu mana inang buat tamu inang ngenana Dihita namar donga tubuh